Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kakong Fuli Niang nakasnong Shangpong Pochnong West Gentiles District. Kalayop diang ya kakusnam kabalatem kum ka State Awardee for Handicraft Artisans, jong usnam arajar katpra arajar kakhandai, nakatnat Commerce and Industries. Kani ka kusnam ka ba kani katnan manla usnam ka jusam jiki breu ki bathan bat snatiar da kikti ya kani ka kusnam la IT shakakong Fuli Niang da Deputy Commissioner jong ka West Gentiles District uba garat LSN Dykes ha kamra trekam jong ha ka arpsan trek mentau nailar arajar arpo ha kani ka jelang ka baren bat ka balengkon layadan dengkat ru u General Manager jong ka District Commerce and Industry Center uba perlet toy bat kinong trei jong katnat DCIC da ka jingyop dang yakani ka kusnam rangkat ki wede ki balayo lang yakani ka ju ka kusnam ka kong Fuli Niang kan sayo ru ya kapisa sanlak tengka bansna ya ki yeng bantrei bat banhika ya ki weipat ki baransap hakani ka ju ka kam ang usapan mo industry yang ini so yo ini award wakudi State Award for Handicraft Artisan kita tambah notification Akhir April September ajar Pinde tahun kami Governor of Meghalaya is pleased to declare the following artisan as State Awardee for Handicraft Artisan in 2018-19. Name of the artisan and address: Sri Bashai Sotun, Pomnakrai, Liulong, Laikor, East Kasir District. Craft enter tricycle with basket and dry flower. Second, Srimati Fuli Niang, Shangpong Pochnong Village, West Gentiles District. Craft entry cane and bamboo jewelry with basket. Third, Damaris Hongwet, Tangmang Village, East Kasir District. Craft entry Khasi ornament. Fourth, Shri Tribit CH Momin, David Ampangdam, Bagmara, Salgar Hills. Craft entry bamboo and woodcraft Sanja Manda and Bull Elephant. Fifth, Shri Bikram Marak, Mendikathar, Madgar Hills District. Craft entry woodcraft India. Signed by Shri M.R. Sundram, IAS, Commissioner and Secretary to the Government of Meghalaya, Commerce and Industries Department. Tenelia yung siyaw komen siyaw buram ibanang kong do to ya ka DSC langba ka tinggi anu yung DSC yung GM ma GM sa GM ta matoy tas nyaw buram chi bone le ha langba ka tinggi anu yung ke hayo kunde ke kwa do ka hala da panika mo jinjar ya na kunde impon ni jinjar kam taminga kam ba mandai masaban upai sendiri kan mandakin ni kam ngaye o pendak biang yung kesem ngaman ya kening kam sedang nang po abay jeng sedang wala tiba mencuaro dado sedang arhajar kande te katuda ado arhajar khatranga de yung pendap non omon beda po chkethong the kermel wam ha ma hakajing ngai scam yang ma hakajing sia yang asma ntau put kidu haine luhaga state award ma dayo bitia sa national award nam bonje bitia national ini bitia tu penem kami yang kami basket bonje basket ini penem kami yang dan itu kini kini sa dan di situ national dari video ini kro kubar wo pachat achikipan ba wati bi ose wato wo kani ka kam to ko e kam tam ni iki ha te mat mhoi mhoi ong ine o iki start iki tip to yang di tikam sarkar hendre ikam iki suk ba to yong ihe halaman ka jinjar lai man yoluti wa ki
kena kan ni kamtam kena la skor hom yang ni di kam so kan ki MK bi kasap yang ki ni ba uplai wi hamalah wi ubro ode kasap the chong hai hi wo pen MK kasap ada wo da pung kam uplai